Asini ruhamadihamu do dame nasian di bata amata nang sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Tabukama bibirta tajahama Yesaya 55 ayat onom rodi ayat 8. Marsika suri mahita majasa sai lului hamu majahuba bisan tarbahi dope jupang ibana jo hamu ma ibana bisan conok dope ibana sai tabikon hama perjahati madanana jala joma bagi akasakatna sai pulang ma ibana tujahuba asama kalulahi rohana ida ibana doho kudibatata ayulah surulana amananifi aindada pikiraku pikiranmu nai jaladada dalam muna akadalaku ninna jahuba ima sahakna de hamuna kainan didok nakin sai lului hamuma jahuba buasa ikon lululata dalan manang bohini jahuba dingulutau adong naboy mangalon alus didok nakin sai lului hamuma jahuba bisan tarbahid dope jupang ibana. Mengapa kita diharuskan mencari Allah? Puasa. Apakah sedekah harusan ni dinguluta? Puasa ma talului buhini jahoba. Bain majoina ketua. Iya, jadi kalau kita beri jawaban kita menurut karena memang Tuhan itu tak pernah sulit kadang di bagasan tamu, di bagasan jauh, di bagasan pertujuan ni. Oh loh. Jadi malam masa artinya romoni ibana do tunida. Jadi misalnya kalau kita berpanggilan ibana dokter rencanamu bukan rencanaku dengan Allah. Rencana pemilihan aku sudah jodoh, aku sudah dipasang Tuhan itu. Iya. Artinya bergantung Tuhan itu tidak. Dan diulang buat dalam doa rencana. Dan ikut sudah duit. Iya. Artinya dan boleh pas sudah Tuhan. Boleh yang mengulu alai sama naik dokter ini selagi ini rencanamu. Sendiri jawab pion, boleh banget beli enak banget. Jadi iya. Jadi khususnya memang ikon duluan Tuhan asal didongani. Iya, mulia tema. Jadi sai lului hamuma jahoba bisan terbahen dope. Berarti adong do partikian naso dapotida jahoba. Ido. Bisan terbahen dope. Carilah Tuhan selama dia berkenan ditemui. Artinya ada masa-masa, waktu-waktu di mana Allah tidak berkenan ditemui, dijumpai. Jadi molo didok nakin lului majahoba. Nakin ngadodok inang bahwasanya hidup ini tanpa pertolongan Tuhan memang tidak berarti apa-apa. Tungadong pe guguniba, tungadong pe sinamok diba, tungadong pe aspisaran diba, dang tuki lau mangurupi lau paduaon iba sian ragam ni hasusan, haberniton, hamaolon di tunga-tungani buduta. Jadi hidup baina hidup sai lului hamma jahoba
bisan terbahen jupang dope ibana jo hamuma ibana bisan jonok dope ibana. Songo dia do kita mangalului jahuba. Bain majo inang buru aturi. Mardongan tangiang. Adong kope? Sian upumi mo? Iya, anon sa do tu inang buru mo. Oke, adong kope? Taban? Iya. Iya, inang buruan na mau menahan diri. Iya, ima dalata cara kita untuk menemui Allah, mencari Allah, yaitu mendekatkan diri, berdoa, mendekatkan dengan cara pertanyaan, membaca Alkitab, dengan hidup bersama dirinya. Ya, alak nasai mangalului Jahoba di bagasan guruna, sai taruli di hagugona sumurung sian di bata alana mardapo do hagugon di debata di rohani akana porsia marasing di goluniaka na mangalului Jahoba sian maso mangalului Jahoba. Misalnya dalam menghadapi kenyataan hidup berbeda do cara nasida menghadapi namasa asasian akan porsi. Alanya aladong posni roha di bana. Adong keyakinan yang kuat bahwasanya dengan pertolongan Tuhan dia mampu melakukan sesuatu. Jauhamu maibana bican jonok dope ibana. Tagamodo madau debata. Songon na dirokne surat Jakubusiro. Pajono kamu ma tu debata dungi pajono honna ma tuhamu. Tapatanna molo daudo hita sian debata tutu daudo ibana sian parmudota. Ada kemungkinan Allah bisa jauh dari hadapan kita kalau kita sendiri menjauhkan diri dari hadapan Allah. Alani madihamuna kainang disosoi di bagasan tikion jauh hamu maibana bisan jonok dope ibana. Dia dekat di labukta do ibana. Bahkan adung nama dok dia sejauh doa. Di bagasan tangyangi do ibana. Artinya dak pola doja, dak pola maul, ikon lau hita tu dolo gerizim, ikon lau hita tu Bukit Sion, ikon lau hita tu Jerusalem dangi. Karena Allah tidak dapat diikat oleh ruang dan waktu. Dia ada di mana-mana, omnipresent. Dia ada saat kita memanggil namanya. I mahajongjongan di bata hidup baina di paingot cita di bagasan tikyon sai lului hamuma. Karena apa? Ngatado nakin dang boy malua ngoluta sian di bata. Alana ngolup tahun berhadapan tuaka persoalan hidup, tuaka hamaolon alani mololam tapadau diri sian dibata
lama goma ido bena dia muna kainang halak na papulikon guluna sian parpunguan ni halak Kristen manang nung masukian ni bana tu parpunguan ni alai gabe papulik gabe dang do ibana boy do gabe huma susah pikiranna huma susah nguluna dang adong parsauran nabe tu de bata agi nang tujolma dia mua kainang di ayat pitu di dok sai tadikon halak parzati madalanna jala jolma pargiruki akasakapna sai mulak ma ibada tujahuba asa marpangulai hiruhana mida ibana do tu de batata ai buas do rohana manelese. Jadi di paingot tuhita asa tatadikom ma akka hagidukon akka jahaton akka parulaon naso suman tu de bata didok na buas do ibana manelese. Buasa didok di bata songoni kasih karunia Allah hanya diperoleh dari orang-orang yang mau manopoti dosana pasesaon dosana maninggal henah jahaton dohot hagiduhon lanak kanasi. Kasih karunia Allah tidak akan terjadi bila tidak ada pertobatan. Ima konsep asini rohani bata artinya ikon tarida doi sian dirita ikon parzolo doi olo doi hita pase saun akadosata olo doi hita manopoti dosata karena orang-orang yang hidup di dalam belas kasihan Tuhan adalah orang-orang yang mau menyesali manopoti akadosana di jolo di debata. Halak na solo, halak na say memupuk, menambah daftar haurangan na tu debata ido na mau. Hape didok nonakin ay buas do rohana manelese. Artinya jika kita selalu dia mampu dan buas manelese manesa dosata. Nah parpudima dihamuna kainang ai dada pikiraku pikiran munai jala dada dalam muna akadalaku ninna jahuba. Songon dauni tiboni langit tutanong on. Songonima dauna parbino tuan pangatusion ni jolma tudi bata. Jadi dalam ukuran apapun bila kita bandingkan antara manusia dengan Allah dan sadia dopi. Ido benad molo adong sian tunga-tunga jolmaon na mangetong dirina na malo na tumibo na upisar na umora dang dia dopi maribakon di bata. Nung nadirok nakin songon dada pikiranmu na pikiraku
jala dada dalam munadalah. Jalan-jalan Tuhan tentu berbeda dengan jalan manusia. Iro baina sipata dan sakap ni jolma, sakap ni batado. Mungkin di dok rohata undingkan mau alai dangi di rohani debata. Oleh karena itu perlu bagi manusia menanyakan kepada Allah, dia do Tuhan lo meniruham, dia do Tuhan dalammu, patuduh matuau. Gudang nai halak memaksakan kehendaknya, memaksakan keinginannya, HP dang nai sakap ni debata. Ido bena dia mua kainang, didok nakin dada pikiraku pikiranmu na. Molo songoni do HP, ikon lomoni rohani debata, naikon saut di rohani jolma, atong ahado si banota. Daholan mangulahon lomoni rohana. Daholan manukun dia do Tuhan. Na tau lomoni roham, naikon siulanoku di bagasang udutku. Ikon ido namasa dihamunak kaina. Alani asa una adong siang tonga-tonga jolma na mga saung gogona pikiranna hamaloon na sinadonganna. Alana tong na ikon sakap di debatado do dalan di debata pikiran di debatado na ikon sao. Alana na di debatado na duminggan siyan na di rohani jolmay. Mungkin godang do akataca kita, akasakapta, akapikirata, alay dalan di debatado, jala sakap di debatado, naik kosang. Kalau dia sudah berkehendak, maka tidak ada satupun di dunia ini yang dapat menghentikan bahkan menolak kehendak Allah. Alanima dihamunak kainang marhite di bagasan turpukon di paingotita tu gowarni minggu ex Saudi sai tangi homma tangnya sai tangi homma. Artinya daksai holakida manangihon, daksai debata manangihon, alai hitape ikon radedo manangihon debata. Itulah doa. Doa hubungan dua arah. Daksai holan tangyakta naik kombegion di debata, alai rikodo bigiota nanidok ni debata. Ido jojo guarni minggutta hari minggu. Alani dia muakadongan lului majahuba. Bican tarbahen jupang dope. Anggo so tarbaik kita be manjoi bana marisuang aka natabene hate. Bican jupang dope jala juma ibana bican jonok dope. Amin martang yang mahila.